tak boleh seorang Nabi mengikut kepada sahabat walaupun itu dalam masalah salat. Maka Nabi selalu posisi jadi imam. Pernah tak Nabi azan? Tak tahu tu, nak jawab nama itu. Pandailah menjawab, tak tahu. Pernah Nabi azan? Tak pernah kan? Nabi tak pernah azan. Yang azan tu cuma Bilal dengan Abdullah bin Ummi Maktum. Tapi kenapa Nabi tak pernah azan? Memang Nabi tu tak boleh azan dia. Kalau Nabi sudah azan, itu wajib datang ke masjid, memenuhi panggilan Nabi. Kalau Nabi memanggil, hukumnya wajib. Orang lumpuh wajib dibawa datang ke masjid. Orang sakit wajib dibawa datang ke masjid. Orang yang tak bisa berjalan, orang penamalan, orang stroke segala macam, kalau Nabi sudah azan, wajib datang ke masjid. Kenapa? Karena panggilan Nabi. Maka itulah Nabi tak boleh azan. Jadi Nabi tak pernah azan dia. Tak ada azan. Maka kalau sudah Nabi azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, semua orang mesti wajib datang ke masjid. Tak ada alasannya. Yang sedang sakit mesti digendong dia. Maka itulah Nabi tak boleh dia, tak ada baginda Nabi azan. Jadi makmum macam itu juga. Seorang Rasul tak mungkin mengikut kepada sahabatnya. Ketika Nabi Isra' Mi'raj saja sudah jelas. Ketika Nabi Isra' Mi'raj ke langit, Nabi sebelum naik, Nabi diajarkan dulu, diperintahkan dulu kata Jibril untuk salat. Yang jadi imam siapa ketika itu? Nabi. Muazzinnya Jibril. Begitu dia kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Uqbah, aku salat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Salat ketika itu salat asar. Fasallama, ketika salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Summa qama musri'an. Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung berdiri. Padahal tak pernah ini terjadi ini, baru sekali itu. Kalau Nabi biasanya, kalau setelah selesai salam, Nabi masih berzikir dulu. Malah mengucapkan istighfar Nabi 3 kali dulu. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Istighfar Nabi sebelum merubah duduknya. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini enggak. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Langsung berdiri, langsung Nabi lewat di antara sahabat-sahabat. Musri'an, kencang Nabi lewat keluar masjid. Fatakhatta riqaban nas, Nabi melangkahi bahu-bahu daripada sahabat beliau. Ini baginda Nabi. Kalau kita tak boleh, kita mesti minta izin baginda Nabi SAW. Cepat baginda Nabi. Sahabat takut, ada apa dengan baginda Nabi? Sahabat khawatir, kenapa baginda Nabi? Tak pernah, sebelumnya tak pernah melakukan seperti itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, langsung keluar kencang baginda Nabi SAW. Nampak rumah Nabi kan di samping masjid. Ini masjid arah kiblat, sana kubur Nabi itu rumah Nabi dulu. Rumah beliau, rumah istri beliau, rumah istri. Ini kata sahabat, fafazi'an nasu min sur'atihi, maka kami pun menjadi heran. Heran manusia yang ada, jamaah yang ada ketika itu heran dengan kekencangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi beliau kencang pula keluar, kencang pula Nabi balik. Fa kharaja alaihim, maka keluarlah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihim, di atas mereka. Menengok Nabi balik itu jemaah banyak heran. Ini jemaah banyak heran. Mesti harus diucapkan. Kata baginda Nabi, zakartu syai'an min tibrin. Indana fakarihtu. Apa kata baginda Nabi? Aku ingat sesuatu. Min tibrin. Tibrin ni Nabi tu punya emas. Ada pendapat Imam Bukhari menjelaskan emas itu pun sedekah orang. Tersimpan emas tadi oleh baginda Nabi SAW. Fakarihtu an yahbisani. Aku tak mau menyimpannya, kata baginda Nabi. Aku tak mau menahannya, dan aku ingin kalian membaginya, kata Rasulullah. Jadi kata Nabi, terlambat aku membaginya. Tak mau Nabi, itu emas lah. Ini dalil Nabi nak ada menyimpan-nyimpan harta di rumahnya, tak ada. Beras pun, gandum pun tak ada Nabi menyimpan di rumahnya. Ini ada yang diamalkan oleh ulama dahulu kala. Saya mendengar Syekh Abdul Wahab Rokan juga mengamalkan itu dulu. Untuk makan nanti sore, itu beras belum ada. Begitu dia. Kalau kita kan tak ada. Makan untuk 2 bulan besok, boleh kini lah diboleh. Tak ada menyimpan makanan sedikit pun, tak ada. Itu tingkat tawakal yang tinggi, itu namanya.
Karena kalau sudah menyiapkan untuk 2 bulan untuk hari besok, berarti kita mendahului Allah. Itu imannya beliau-beliau itu. Imannya orang-orang mulia itu. Berarti kalau menyediakan makanan untuk nanti maghrib, berarti kita sudah menjamin diri kita nanti maghrib sudah masih hidup. Begitu. Kalau menyediakan makanan untuk 2 bulan yang akan datang, berarti kita memastikan diri kita masih hidup 2 bulan yang akan datang. Baginda Nabi ini tak ada. Syekh Abdul Wahab Rakan sedengar macam itu juga. Untuk sore nanti saja, itu belum ada. Tapi macam itu pula. Belum datang sore, orang sudah datang memberikan beras. Belum datang waktu maghrib, orang sudah datang pula memberikan beras. Tapi beliau tak menyimpan. Jadi beras itu macam mana? Dibagikan pula kepada santri-santri beliau. Banyak beras dibagikan. Langsung beliau ambil emas tadi, beliau bawa ke masjid. Saya ingat ini kata Rasulullah, dan aku tak menyukainya kalau ini berlama-lama pada diriku kata Rasulullah. Aku ingin membagikannya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dibagikanlah itu oleh baginda Nabi kepada sahabat-sahabat.